Bhogoban, monot rageba. Ei senotte ei Bhogobanun judiyo ba baji no thanne oi, muriyo gele male, sei posabaun, geni guni posabaune 70 bojor se adi gurunore soron goron punyo loi. Ei je tumi bama udi jenne guri otte. He, te olode adi gurunore soron goron punyo loi, monot rageba. Tahole adi guru soron gorana, tahole se bamma, posabaune, tahole ei senotte Bhogoban Buddho hoyede, jotodin porjonto, he, muri no jai ba muri no jai, no jo, totodin porjonto bap-mare, giyedi hudummore, edik guri punyo bhag pena, iya monot rageba. Tahole upasok upasika lok, hono hono ma bap tara ekdagi moronor pore sorgobasi onnoi. Bujo, jodi punyo goronne oi, ba jibonot punyo guri janne oi, tale sorgologot punno onnoi. Ar hono hono bap ma hintu dugottun mukto oi no paron. Monot rageba. Jodi pap gurile male, tole tole nimukke poronnoi. Tahole edikke gurine guri, ar hono hono manuj manusso ole jormo onni. Dhormo podot moddhe lega agede bo. Mori gele hiyo jone bile jormo loi no mapedot. Pabigune uju guri puri jane norogot. Jara bile dharmik siloban, tara para sorgot jei, uccho guri nirban jan, jarattun trishna nei. Monot rageba. Oke? To upasok upasika lok, ei senotte Buddho hoyede se jinissan, hono manuj sorgot jan, hono manuj olode manusso logot jan, hono manuj norogot jan, hono hono manuj olode bap ma ok, attiyo sojon ok, tara sot nirbanot jan. Siyan pap punyo onusare oi de ai de. Ene onek kichu hoda batta. Tahole upasok upasika lok ecche bap bore ma bore soron goror ba punyo loi bhikkhu songho anine ani, tara ecche monot ragebade ei punyoan sara jibon bojore bojore baji thakte baji thago, baji thago, bojore bojore guri dibar chesta guriba. Iyan olode ekkan niyom de. Te iyan punyo oi. Jemon toma bap ma unore soron gurinei punyo guri dile male, punyo guri do tara punyo peba. Judi paide jana thele male, tara no peleyo se punyo tomattun obo. Sabot ekkan example, udahoron olode, agedi post office elo, ekke do post office ekkena nore bore oi jiyegoi. Jekke mobile no nile, jekke mobile olode no nile, sekkene olode manujor adan podanot olode sidi loi noni post office-or maddhome. Sidi ligine hade donne o. Ei posabore, pobore, bajjibore, bappore, mabore, edik guri mane legon, sik gurinei. Te upasok upasika lok, ekkene olode post office-o ekka nibu nibu oye, karonan olode bottoman olode smartphone bair onne oi. Siyani iyen oi ade. Tar pore se somoyan moddhe dega jiyede, tui ekjonor sidi lekkoi, ba ekkan jinis padeyoi, ekkan jinis padey ba sidi lekkoi, siyan judi jibere padeyoi, judi address-an ba thikanan judi bul oi hono korone, tahole sidiyan ba padey diye jinissan sidu honotte no jeinei aro toi do ejeyoi. Sidiyan ferot eje se, padey diye iyano ebo toi do, ba je hono jinis ai. Thik todrup ei dikke punyo olode, jedi hudummo idu no lagileyo, tara no lagile punyo ani oi. Tahole jibe gore, jaratte onumodon guri don, ei je idang bo iyatinang hotu sukhita hontu iyatayo. Tar mane onumodon guri punyo, sukhi oye punyo loi. He? Tahole siyen tara no lagileyo, tahole oi post office-ot jempai jinis padey dile male jemon back ejeyoi, ferot ejeyoi, ei punyo aniyo nijo idu eje, punyo ani. Nijor punyo oi de ai. Te ei je punyo an olode upasok upasika lok nijette olode birat ekkan upokar sadito oi, sadon gore se punyo an. Te nijer oi, punor oi, he? Tahole edikke gurinei guri Bhogoban Buddho amolot dega jiyede upasok upasika bibhinno dokke mane jatokot moddhe pa jai de olode, jemon okko upasika hoda, he? Okko upasika, te hi oye? Upasok upasika lok okko guri po elo. Okko po, tumi hoi bei? Ami bhante sore ai. Balukko ago. Accha, jai hok. Accha, jai hok. Siyani pijor ole balokkon jebo. Ei, pijor pijor no oro, sore pijor ong ai de. Tahole Sei amolo, Buddho amolot olode mane okkore po elode. Hintu ta pobo sangadik giyeni. Ta pobore emon bhabe mane olode hatiyar oi baneye baneye nejeyon. Hi hatiyar? Baneye fele jiye giyenor hatiyar. Dan, sil, bhabona, punyo, niyei, pap, punyo, bekkani dol adorsho man guri fele jeyon goi. Te hiye ta pobore, ta pobo jekke adorshoban dharmik, thik todrup tara poribarot jate adjust oi para, ekka adjust oi para, sedokke gurinei ekko tara pobotte ekko pudo bo ani don. Bujo? Pudo bo mane to pujo. Bo ani don nei ai. Hintu sei pudo, ta pudo bobo ma morotto mokko, te jemon dharmik, tara pudo bobo sangadik dharmik elo. Bujo to? Sangadik dharmik elo. Adorsho. Se jiyan olode je milettun harai no jai. Hodokkani de. Upasok upasika lok sekke gurinei guri. Tarar songsaran dol guri soler. Bujo? Ini olode tara pudo bobo adorsoban, tara pobo adorsoban, tara pudo bobo dharmik, tara pudo bobo giyani, tara pobo giyani. Ini olode ta suribo, milebo suribo olode giyani. Ekkere Aosse Purnima Ostomi banno dido, hona buro upasika bo. Oi thanek buro upasika bo ekko bohut age muri jiyegoi. He? Te ei buro upasika bo Aosse Purnima Ostomit sob somoy olode osto din palon gotto oi, tar mane ubosot dhormo palon gotto oi. Emon bhabe sil paliye, punyo kormo gocche, dan dokkina gocche. Ekdin muri jiyegoi. Tar mane porolok gomon gocche. Porolok gomon ba muri jene je jotha somoyor moddhe ta pobo loi, ta pudo pobo, Buddhadi sotpurusgunore ba bhante songhore pangdi anine ani dole gurinei tara hi gocchon? Olode homma batte gurinei dan dokkina guri don. Tare hammare guri don. Tumi jemon to bappo mabore guri do, tarao hammare dole guri bhikkhu songho anine ani punyo kormo guri don. Ta ekkini ta pobo loi, ta pudo pobo bile ekdin gorot boine boi hodar sole, mane aro tara hoda bolo, hoda bolo gottonne, nekko mokko ai. Ma ba mama hamakkai te nicche sorgobasi obo. Ele hitte jedok din pojjonto ami mare lab piye, mama adorsoban elo, giyani elo, dharmik elo, moitri porayon elo, ar olode Aosse Purnima Ostomi sotsomo ubosot dhormo palon gocche. Sutorang nischit mama sorgobasi obo. Morotto bile hotte. Hare hotte, ta mokkore hotte. Oi hotte bile nischit mane obo, muiyo dekkong. Mo soribo, o punyo gocche. He. Ebabe gotte gotte ekdin, hoyekdin pore te hi oye? Tara mabo, ta pobore sone deye. Sona sobonan hedikke, sobonan olode dol sobon noi, harap sobon deye. Mone ragiyo. Bujo? Giyeti pudo more, muri jana pore, ni hikke guri punyo guri diya pore. Mone rageba de, iyani agede desona gocchong, aro mone rago, dole gurinei. Sone dege, sobonan hintu dol sobon no de ai, harap sobon degeye de. Bile sobonan hedikke, edikke degeye, degeye de, ta pobore sone degeye de, "O baba, mui hub dugot agong." Mone rageba. Emon dugot agong, ekkere dugot agong, hosto agong. Male male more ekkena bhante songho phang guri anine ani. Arekkena more punyo guri dona, ba songho onumodon guri dona, songho ba songho dan guri dona. Ei jinissan sone deye hare, hare deye. Pap obode de iye de. Bujo? Tahole edikke guri degene dege, ta pobo jekkene sobon bangi jiyegoi. Bedo sompotot. Sobon bangi jar porenni, hamokkore huttar. Sochorachor lega mogor moddhe ekkan birat antorik oi. Jemon tui hoito share gori hamokkore parapang. Hodokkani suk duk hoda ayo. Te Supriyo, hamokkore tui share gori no goroj. He? Lega mogor moddhe share no thele no obo do, tui neng mung no hoi do. Hebo, horekkan jinis se poramorso loa jai se. Hoito mokkottun ba nekkottun no loa loi, ot, sidik pai jana nei. Te hamokkore jagar. Hamokkore jagane jakke hotte bile, o, pholona mabo, bile, Priyotoma. Edikke, edikke de ekkan sone de ilunge. Bile han dikke sone de kocche. Ma de more sone de iyede. Bile bhangadi dugo jaga dagiyo. Hosto jaga dagiyo, mane olode dugo jaga dagiyo, punyo bak ma ette. Mone ragiyo, hono hono bap ma se edik guri sone diyan. Bana bap ma noi, bei, bon, pejenga, mojenga, attiyo ette sone diyan, attiyo. Mone rageba. Se sonan olode bana bile dugo tangoi siyan noi. Hoito habor magon je, langta bangta sone diba. Ekkan bed mai no goccho, langta bangta sobdo bo ekkan do, ekkan iye lage, obhodrota lage ai. Langta bangta sone diba. Hoito mane olode bakke ban maibo, ba thon maibo, ba hono ekkan poriman lagibo. Tahole thik gurinei satro niyome igun hudure no hoi. Ora geba. Ikkini iyan jekke sone de iye, bile oi ni hotte, sone de gocche nahi andaje hor. Oi, sone de gonge tani hotte. Tahole benne poro iyai. Swami stri moddhe dole gurinei suluk poramorso guri gurai tara aro ek songo bhante phang guri ani ani gorot aro edikke guri punyo kormo guri don. Bujo do? Punyo kormo guri dinedi upasok upasika lok. Te siyot punyo bhag dinot, tara bhante une siyano onusthan sejollo. Hoibar guri dilak? Dibar guri dilak. Te ikkini apobo loi, ba pudobo bo bile sinde gottonne. Jehetu mama amare ebare sone de iye tore. Tahole sone de ami bhantere ekkini bhikkhu songhore songhodan guri di, punyo kormo guri di. Bujo? Upasok upasika lok, tara hamakkai mama uddor obo. E somotte monot rageba dokkani jinis mui hodi hotte guri anongor, uddor obo. Huji guri agon ebare mama uddor obo. Te aro kisu din janar porenni aro ekkene ta pudobo bore aro sone degi. Hotta mile, "O mama, mo babattun, mo pobottun punyo bhag magidung, punyo no didung." He, sangadik dugot agong mama. Ekka punyo kormo guri dona. De, ekkana songhodan guri dona. Tahole ei jinissan jekke sone dilo poran dum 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 gore bile. Ma, ado mamare prothom bar, ditiyo bar guri dilong. Ekhono porjonto mama uddor noi oi. Te hi olode? Ekkan ekkore aro share guri dilo. Soyo, te hi oye? Margo labi ba muktigami arahat bhante idu soronaponno oyon noi. Bujo to? Tar mane Arahat bhante idu ekkene dibucche buri tara soronaponno oyonnoi, pijo gora jeyon. Sottikare adotte hi tamma uttor oi, nuare oi na pacche oi. Noi anaje sona dedon tara. Appa bo dibar guri dila. Arahat bhante une jatissor giyene selakke jode bode oi. 13 prokar peret agon. Hoi prokar hiyonge? 13 prokar peret agon. Se 13 prokar peredottun ek prokar peret nam olode porobhuji totto peret. Porobhuji totto peret, pujo mane se peredo pocche goi. Ja ei manusso logottun, ei manob kulottun onumodon guri dile, punyo onumodon guri dile, ekmatro porobhuji totto perettune panne. Ui 12 prokare no pan, ek prokare paide. Ei peredo pocche goi. Te edikke gurinei guri hitte mane bare bare no pai. Karon age hakke mui tomare hoi dim. Siyani hakke iyuri dim. Ei muri je gidi thai punyo kormo guri diya pore. Tahole upasok upasika edikke gurinei guri. Te bhante unottun ekke pijor gotte noi, o bhante, hendikke gurinei, hibabe, hondokke guri, punyoan jodi onumodon guri dile male, ei barot ekkere mama uddor oi paribo, se pottan amare degei do. Hibabe gora pure punyoan? Tar mane ekkere bhante to pudi pudi bijarot no nei. Bhante une hoye na bili, jok, tahole gorot attiyo sojon bile uddure no aile, sob somoi attiyo sojon gorot bile pure pure than. Sibe po oi pare, ji oi pare, sibe olode putto oi pare, pejenga mojenga je olode attiyo bidire. Guri guri, guri thanne, guri guri thanne. Bujo? Hitte than horbo? Thanne olode hono ekka punyo guri don hina. Jemon Raja Bimbisare jekkene te songodan gocche, eh? Se retto bile gurung garang, gurung garang, surung sarang bile bana bile sobdo gocche de. Te mone gocche de, bile retto bo tara bude dolla ayo. Bujo? Te Buddho idu hoye oide. Bhogoban, ecche retto bo punye no pan. Bana, bana, sara sobdo, sara sobdo. Buddho hoye de, ene onek hoda age, mui habi habi hotte ai. O Bimbisar, upasok, iyen tara dol no lagan, dol no lagan. Iyen tara ago jonomo git, bongso git hudummo. Udoroi no aron noi di iye. Bujo? Udoroi no aron noi. Ei jenotte tarare punyo bhakti batte punyo magadonne. O Bhogoban, mui jodi tarare ekke jodi punyo bhag donge, oi, ar hi peba? Tara hi peba? Obossoi peba. Ei se hodokkani hoda age, ei hoda. Ikke hoda an olode. Ei jenotte jo, hotte, ei bujje pudo bole hoyene, bhante hoyene, omuk tarigot, hi tarigot punyo kormo guri diba. Monot rageba. Hon tarigot punyo kormo guri diba. Jodi sone dile male, hoa puribo de. Hon tarigot sibe hi bar? Bujo? Hagorot. Hagorot punyo guri diba. Sibe goran hoi diya puribo. Goran aro somoibo. Edok somoyot 9ta golle male bile 8ta ubosthit oi. Honotte no jei. Siyan olode gorot Buddho asonot bile phul batti dinedi ba ase pase hone hoi, asonot no ole hone hoi, dangorore hone hoi, bile omuk, omuk tarigot, omuk majot, omuk barot, ha gorot, hon somoyot tore punyo bhag dibo, songhodan otte Buddho dan guri dibo, obiccho ubosthit thei, noi, eno de tore phang guri ra. Iyan olode 3 dino age, 5 dino age ni bile, tara 5 din porjonto benne bile tarare phang gorana. Bujjo to? Hoda mor to no debo. He, tara guri donne. Bujjo to? Eno porbo sikke guri age, sat hoda age di age. Ta hi olo? Ei siyotten thammare hodonne gorot benne benne. Ma, omuk barot, omuk tarigot ama ei goranot benne eto somoyot tore ami punyo bhag dibong, amare punyo onumodon guri dibong. Ekka tui siyot ubosthit thej, dik guri phang gocchon. Bujo? Ei sekkene thamma hor peye. Hor penei bei bhante songho anine ani. Ekka jai jai hon, gola ba ka, somosya ma do, gola bangi. Te upasok upasika lok siyot irinei guri. Ei siyot ta barta hoyai. Te mohan bhikkhu songho anine ani. Sanatte upasok upasika lok. Ei sakkiyo mayang bhante sangho. Imang bhikkhang saparikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa, uddisse ami edik guri punyo kormo guri di. Onumodonan. Te onumodonan hintu bhante pokkottuno dole onumodon guri diya pore. Iyan mui bor bhante ekkore desona gorong loi de hudu horbo. Ami desona, ami jiyede olode Ulusurini desona, Ulusurini iye jiyede. Ei paot jiyede, iyan olode no salo hoda. Ei senotte bhante uniyo bile onumodon guri dete bile songhoda onumodon guri de dole onumodon guri diya pore. Tara ahobban gorana. Je ami bile pholona, pholoni hudu agoi. He, ba tomar ma ul, babu ul, soro ul hudu ago. Ei muhutte tomare ami ekka punyo bhag dibong. He, judi thebar jagat thagode ekko obostha, ekko uposthit thagoi, te tomare punyo bhag dibong. Se hodan bhante jekke desona gorer bor bhante, te ekjone arekkan hoda pijor gocche. Pijor gocche, "Accha bhante, tahole debota amontron goronne, tahole debota hone hiseb gurinei sunon." Ei senotte bor bhante siyot hoyede, "Sunon, oi je samanta cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, somosto chokroborti debotare punyo lobalitte ahobban gora jaide." Sunon bile, jogon na sunon. Ei thik todrup bhante sekke desona gotte sunyonge mui. Te onusthan ba dan guri dibar somoyot do bile, porologot giye dibe bole, gayoko pokkottun othoba bhante pokkottun, je hono ek pokko pokkottun danani guri dibar agenni, namani mention guri guri bile onumodon guri dena, ahobban gorana, phan gorana. Iyan ekka bhantettun hoyekbar mui sunyong desonot de, aro tara purono bhante do. Te siyen olode hodokkani jiye sani sibar o thai. He, tahole siyen dayoko podottun nole, dayoko pokkottun nole bhikkhu pokkottun siyan guri diye, ekjon pokkottun. Tomattun no oile amattun guri diya puribo. Tumi golle amattun siyan hoi diya no puribo. No de. Tahole siyen ekkan punyo onumodon. Nam dhuri mention guri, dan guri guribar agenni, othoba dan gurite ase bile porologoto omugo uddisse, somugo uddisse siyeni bile onumodon guri dena. Siyen olode sobcheye ekkan dol honne ai de. Tahole upasok, upasika lok ei jinissan jekke tara mabo uddisse jekke onumodon guri donni. Onumodon guri dinedi, te joto somoyor moddhe tammare phang gurine tamma hor giye sunye. Te bile bacche roye bile gorot. Bacche rone roi jekke songhodan onumodon guri dila. Songe songe bile pereto logottun mane mukto one top gurinei olode bile deborup okko debi dharon gocche. Debi dharon gorana uddicchoan hi? Hitte pereto logot pocche oi? Karon age, age ba. Hoito hoba ye eto punyo kormo gocche, osto poriskar, oi, osto sil palon gocche, dan dokkina gocche, sil paliye. Ei pereto logot gelo. Hobade noni? Ado te sorgot jebar hoda, hobade noni? Te iyeni karon age. Ekkan ekkan karon age. Karonan olode mui ekka bujei dong, hoda tullong jokke. Hoide hoide. Ega onno. Ekkini bisoyan olode jekke bile morer, poranan jekke nigili jalloi, jekke hoda hodai ujure taner, sei somoyot bile tar trishna chitto utpunno oye ba moho, moho mane ogyan chitto utpunno oye. Bile sibe hi chitto? Se chittobo olode moho ba trishna jukto chitto hoide olode ta po pore sangadik hoj pedo. Ta pudobobo emon bhabe moner moton giyani pudobo peye, pudobobore jode bode hoj pedo. Ar nadin do ala hoi para no jai. Nadin bekkune dekko de noni? No de, bhante, no. Tumi no deyo? Oile Supriyo mabo hotte bo, te dekke da nadin ekki. Oi hotte de. Tara iye ore de thik ki nadin. Ene do iye nadin. Hoj pa jai. Monot rageba, iyan ekkan alada, hojpana thai. Tahole ei moronor muhutte uju gurinei sit purana chitto utponno oyede, sibe moho oide ai. Ba trishna chitto hoi, ba trishnattun moho ba ogyan chitto hoide ai. Ei je chittobo loi, pobore sit pojje, jibore sit, pobore sit pojje, pudobore sit pojje, nadin sit pojje, se chitto loi borat guri porana sini jeyegoi. Ei, peredo logot pocche. Ene do niyom do olode motte si sorong guri donne. Buddho sobi, othoba thaktani thaktani, o bile ma, bile ba, bile je odo sadai. Tui jibonot bohut punyo gocchoj, hiyongot jiyoj, punyo kormo gocchoj, punyo edot tul, tui kothin sibor dan gocchoj noi, songho dan siyeni edot tuli dena bile niyom olode. Okko manuj motte siye. Ba sittobo gure dena o. Te YouTube-ot olode dega jai de, YouTube-ot mui ebar ekko dekkong. Ebar dekkong olode ni, Bangkok-ottun, Thailand-ot, Bangkok-ottun olode ekko rugi nijadon oide. Rugi nijadonne pocche pocche, garittun degong emon. Samnedi ekko bor Buddho murti ragei don. Samnedi aide, te hoda hodon, oi, iye, se Thai bhasadi hoda hodon. Sombhoboto sorong guri donne parapang. Te sombhoboto mui mone gorong se huddor gene mone gocchonge mui. Sombhoboto Bangkok-ottun, mane sibe olode no muribo ajai, mane iyeri donne parapang. Mane nijadon edi ai. Ei je Buddho murti don, indi puri puri agon. Tale sini olode YouTube-ot dega jai, hodokkani dega jai. Ei senotte olode niyoman olode motte siyet olode punyo sittobo eje para. Senotte olode giyeti hudumottun siyani sorong guri dena. Oi de sakke. Sudi pattan, siyani bar bar dena ai de. Punyoni sorong guri dena ai. Te ito clear olo. Tahole ubasok ubasika lok, jara jara mok agon, nek agon, po agon, ji agon, nadin agon, po agon, motte siyot jahate ei sittobo haron no eje para. Eto hojpanan gom noi se. Ene hojpana Buddho hoye, hintu bej punyo piyo. Motte siyot hintu ei sittobottun ole hintu boyabo. Motte siyot de. Bana bile posaba noi siye aro. Goran sip pure. He, mui bohut dekkong sedokke. Keo goran bujo, sobani be gore. Ene hoda hon de mui dekkong ya. O, ubogare sip purette, sibor sip purette, muri no paronne ai. Goran sip pulle, baan baire sip pulle, hoda esthabor, oesthabor sompotti no agene. Iyeni jodi monot sip purede oi, gotibo toloni mukke oi. Accha. Tahole ei jinissan jekkene onumodon guri dilak, te punyo gyan peye ni. Ei senotte peredo logot jiyede. Te ekkene dop gurinei jei dibbo rup dharon gocche. Ui baji thagode siyet. Sil pali, osto sil paliye. Punyo kormo gocche, ei punyo anikke peye. De, ten, atte gurinei sorgot utte, sorgot udine udi agajot bili hojiyegoi. Mane sorgot jiyede obode ai. Iyan ekkan sakka dekkon ai de. Edikke gurinei sastro lega age ai de. Tahole upasok upasika lok, senotte iyottun ami hodokkani sikke pei. Monot rageba. Sikke panan olode hi? Onekkan patibo sompotti loi, esthabor sompotti ba mani loi, eto trishna guri no thana. Te senotte ei jinissan mane goto barot ebojor obode nahi hi obo? Oi, ebojor noi, 24 salot nahi iye obo, kothin sibor gelode. Arunachalot, Arunachalot sobcheye ekko Thailandottun famous bhante anyon. Arunachalot. Mane Thailandottun anyon. Etto binoyi, o bhante, judi ba orohon noi, hintu tarare, tare mane olode lakh lakh koti koti manye tare follow goron, bhante bore. He, se bhante bo gotobar invite guri gurai Arunachalot anyon. Se bhante bo judiyo ba Pali bhasha buja no jai, te halloi ami Arunachal lappabi oye, ar tara olode Buddho Moiya Bono Biharot kothin sibor dan gocchon. Ei se Buddho Moiya kothin sibor danot desona gorette, mane seherani sale ekkui, tara basanni, ui Brahmadut Hindu, oi iye guri de, bhasan iye guri de de ai, mane convert guri de de ai. Te bhante bo hotte bile judiyo ba seherani amar ekkui, Changma unnoi, Thailand unnoi, hintu bhasha alada. Hoda batta judiyo ba buja buji no oide oi, toma muani, ama muani judi sasi ole mane, tumi ajo, ami aji. Siyan buji para jai de. Mane tomar amar ekkan otidot ekkan birat oye age. Mane ei tumi amar giyedi, thik guri Bormodede proshno gocche de, balokkani hoda aai de. Te judiyo bhante bo famous oide oi, ei barot Thailand jeinei jei, mui do ekko video dong ebo. Supriyo tui do dekkoj parapang. Jaro bidire dibe dong mui. Ekko pot bidire bidire. Ei sibe bhante bo sotto sotto egor. Ta bhabona kendro an. O, uguredi olode Laos Cambodia border. Bujode, border jiyede, ei ugure Thailand an de. Ekkere borderot pocche de, birat guri iye. Te mui sidu jeinei jei ta lifestyle an dilung oide ba mondir. Te hintu siyot hoyek bojor olo agede te. Mone siyot te bile dayekkune bile honne bhante iyot ami bihar unnoyon guri na. Ba sorgo batte gori tuli na. Hintu bhante bo life an, lifestyle ekdom simple. Kudir agede hok, ani kudir age ami guri guri nejong. Mure mure emon dol hintu ekkore gari podo baite pis podai. Gajo tole tole. Birat jar. Sidu puron, jar bo huro, hajar hajar agon, lakh lakh agon, duri paribe puron. Moyuruno duri paribe, horgos agon. De, abo huduk agon, hudukkun ekko pujje paribe tui. Balokkani agon, uring agon, songora agon, jar bo suor agon. Ekkere gorbo batte. Mariyone hissu nei, ha hara hono maribo sidu. Silbalan do. Toma domot, ama domot pele male jorut hebak koi di. Oma. Hirit guribakke. Ebak koi de. Omare ma sidu de. Ei siyot mane bhante bo amar oi dijon bhante sidu olode iye potton. University potton Bangkokot. Okko Kalyanot, ami siringe daire Jodorot udi ai. Okko olode ei Rasaili. Te tara Thai bhasha paron. Ei nineni, amare desona diye de berai. Ibar ami desona, ami bondona loi jeye, desona loi jeye. Siyot hotte mui hitte mane idu more mane olode dayi dayiga. Ekjone mondir udi dan guribatte hoye. Mui hitte mondir iye no gorong. Hitte mui Buddho murti bobo no bana. Othoso birat sorgo batte bane pajjon te. Hintu okko mondir hajar hajar koti tenga ekjone, ekjone dijone dan goronne. Hintu te bada de. Hitte mui no gorong. Mondir hitte mui no gorong. Te ekkere hoye de, ui, udi dai amar hoide do nai de. Hitte mui Buddho murti bor no bana, hitte mui mondir no bana. Saje uje no bana. Te hotte, te hoye de olode, jehetu gotibo hintu moronor pore hintu onischit oi darai oi. Judi hono prokare judi trishna jormai di oi, biranor proti maya jormai di oi, Buddho murtir proti maya jormai di oi, ba arekkan judi mane olode maya jormai, seta trishna obo, hotte ai. Trishna judi ole male, tahole olode ekkene hintu gotibo hintu onischit oi pare. Judi bhante oli thik guri hodan ekka ecche ai de. E somotte tar ekka simple life. Te je hono jagat berele male, mui somotte siyonge, bana berana noi. Hodokkani bohut kichu janibar, sigibar, bujibar, gyan lobar thai. De, orojo birat bhante, famous bhante. Lamede bile ekbar town lamede, 2 maja, 3 maja de bile biyar ude edi. Bujo de? Sedokke mane hodo ta life ba simple life siyon. Ar hodokkani to mane da ek ekkan hiyong, ek ekkan porjoton kendro sidu olode sikke. Hiyong ai, sebar moto ai de. To upasok upasika lok, thik toddur ei hodan hitte holung mui. Ei hodan holunge mui, hodan hona olode, te arekkan hoyede olode, ami protirud dej, protirud dej hoi. Iyan dijon bhante hoye, Dhammakaya bhante bo hoye, te taiyo hoye. Dhammakaya Bihar Dukko bhante bo hoi, taiyo hoye. Protirud dej, protirud dej kak hoi. Siyan olode bana bile Buddho dej noi hotte. Ami protirud dej hoda hone hoi. Te hotte jei jaganot, je adamanot, je adamanot hoda adammo manuchchune sil palebak, prani hotta no guribak, prani no pujibak, sur no guribak, bebisar no guribak, mije hoda no hobak, mon no ranibak, mon manjore no dibak. Te ekkuri buji hodan de. Jiyot ekkore dhormomoy jibon japon goron, je adamanot ba je poribarbot. Siyan judi se adaman Musulmano dejot ok, je hono rastrot ok, Christian rastrot ok, Hindu rastrot ok, se jagan judi dhormo guribar judi jugi upojogi oide oi, tahole te bujiye de siyan protirup dej. Hodan hodo jukti age, ojuktik noi. Judi sadinota jinissan, dol jinissan judi pale male, ikkuri nei ai. Ami idu, siyan palan na sikken noi. Tahole upasok upasika lok edikke gurine guri, sanatte mui siyonge, aro bor bor biharot, jemon Dhammakaya biharan, hoyek hajar egor pire, siyan tara din jinise honne. Hintu etto etto mane soto soto nei ole Debo Bhante Dhammakaya biharo bidire 450 building age. Ekkan building olode ami je roiye, ami je building ani siyot olode 12an building age. Mane siyot olode jara guest mane olode oye ejon, gor bande jan. Ekkan building bekkani 12 tala, 12 tala. Edikke guri guri jinni pai digi sede siye. Bana building, obade ekka 400-500 building obo. Mondire tondire bibhinno dokke. Tahole mui siyonge, jidukkun Dhammakaya bor bor bhante agon, tara luxurious, mane dol dol building-ot no pan. Mui siyonge de, siyon siyon ekkan jinno jinno kutir, ekkan hono hono kutir age. Te se kutirani than. Hintu phage phage je bekkun no thane siyan no obo, je bhante than. Hintu siyon jemon, jemon Dhammakaya bor bhante bo thaide sibe ano, karon siyon kutirot. Thik ekkani ai de. Te siyonge mui tara do sobbo jat. Bohut bojor hoite tara mane dhormo pale pale etton. He, binoyi aro. Binoy hi, tomare dayega dayega deya di ole, bhante hone deya di ole, hat jor guribak, ekkuri sire bolam ebak, khap guri jebak, ba thik guri adi, hub sobbo ai de, onek kichu hoda protirup dej hoi. Tahole upasok upasika lok, ei sanatte mui siyonge, ye hoda hitte bore dilung mui, je hono jinis sanatte olode mui siyonge, je bhante bol je hodani hoye, ekkan jinisot tumiyo jahate trishna chitto noi para, lobho chitto noi para, moho chitto noi para, ogyano chitto noi para. Ei upasika ubaite aile, iyeni monot ragebade aile. Te upasok upasika lok, somoy bohut jal noi. Mui hoda batta no honei. Ecche sonotte latten hoda batta diyeng mini hoda soda sej guri dim mui. Te sonotte mare je mecche ma bo diccho, babo diccho, punyo kormo guri do. Bujo? He? Hoi, mara bujje. Oh, mane gorom, gorom manuccho nei. Acha, goto bare pha dicche, tale se uddiccho guri do de ayo. Oi, dibar elonge pha odo. Oi do, acha, kom oye. Acha, jai hok. Oye, te ei jinissani monot rageba, jedok din porjonto ago. He, podo hoibo ane paccho na hotte? Tinno. Acha. He. Acha, acha, acha. Ei senotte mui to pogonore hodokkani hoda hom. Bujo? Ekkan hoda ene sakkiri hora hoda ene jebe jebo. Ekjon jodi mon di suni ago, okko po ba ji, mile ji ok, morot po ok, ma pedottun bhomisto onar ba jormo onar sathe sathe judi sokkun judi han ole male, soidi no deile male. Bujo? Dole dole suniba hoda. Homare do ari, ariyo. Ikke toa be age. He? Accha, aro ekko age, oye, o bhai. O. Ar ibe hoda hotte ai. Baji, baji thadok muri jok jikko, jikko ekka sat. Judi se han manuccho dangor ode ode, judi dangor ode ode, ta indi jai, undi jai, indi jai, undi jai berele male tar ekkan jinis lage. Hi jinis lage hobor po? Ekko ludik lage, ludik ekko lage. Lagede noi? E? Na no lage? Se aro sogodi no dege te, ta ludik ekko lage. He. Ei se ludikko loi te indi jai, undi jai, undi jai, undi jai, todok, todok, todok guri jai. Bujo? Dangor oye. Ei se han manuccho judi sei somoyot tar ludikko, o, dokko priyo jinis, tar ludikko sara bere no atto, oi na noi? Ludikko no thele tar hi jani tar, ta hinine bere no atto. Sibe tar ekka guruttopurno mane olode ludikko tar se somoyot. Hintu se han manuccho hotat guri judi alo degede oi, alo mane por degede oi. Han manuccho de, agedi han elo judi alo degede oi, se manuccho sakke alo sondan gore, ba aloan toai bilbilan. Etodi andar elo, ikke alo dekke, aloan por guri dega, dekke. Dega bilbilan. Bujo to? Bilbilele male, ikke sogedi dege. Te hintu ekka sogedi digibo, sei manuccho arekkan jinis pele de. Hi hoi sibe? Ludikko pele de. Oi jak sogedi no dege, sekkene olode tar bondhu elode olode ludikko. Ikke sogedi dege, no lage ar jokke pele di. Jo. Mon di suni theba hoda. Posaba hon. Jara jara posaba oyo. Thik todrup hono hono posaba hintu jekkene tumi ami sigon guro elong. Sigon elong eno nei. Jekkene olode ami han. Han manuccho baite elong, amar giyen noi. Bujibar moto khomota noi de noi. Giyen noi de noi. E, tahole ki ami olode sekkene amar ludikko hona horbo? Sekke han manuccho baite olor jaga oi. Te han manuccho baite ami sekkene mane olode bap ma une lakke amar ludikko baite. Sekke bap ma sara suli no attong ami. Oi na tumi siyo. Han manuccho jemon ludikko sara suli no attok, ami tumi jekke siyon elong, sekkene bap ma sara ami suli no attong. Oi na noi? E ludikko sekkene bap ma un. Te edikke gurine guri hi oye? Posaba jekke dangor obak, jemon ikke hotte ekko IA pass, honours gocche hotte bo. Posaba dangor ode, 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 ode jekke sagori pebakkoi, bebsa banijjo guribak. Oi sekke sikkito obakkoi. Sekkene hintu ui han manuccho alo dege para oide ai. Sikkito oyonnoi, sagori diyon. Ei sekkene ui han manuccho hodat gurinei olode alo dege para oide ai. Sekke ludikko pele don. Ei ekka hono no posaba agonne. Ba, sagori bagori pele male. Dole dale heballe male. Tahole bap ma pele don sekkene. Buro, bap ma sekke buro obakkoi. Se bap mare ole hon goron. Ui han manuccho ludikko ekkene pele de para oide ai aro, mane por jinissan. Te tumi hono to baba tomare pele diba na thik guri di. E? Oi. Ai aja tuiyo, pele diba na, tumi pele diba na. Pele na do bujo? Ei sonotte monot ragebade bap ma un Bhogobano batte. Monot ragebade. Bap mare dukko di no pare, hosto di no pare. Bap mare monot duk di no pare. Dole gurinei. Mane olode sogori de iliyo, sagori bari oleyo, peleyo, boro lok oleyo, mahajon oleyo, ei bottoman toma bappo, bottoman toma bappore pele no diba, buro ole pele no diba, ekka harap hode para, dorale arok, dorale mudok. Niyom olode tare olode tumi seba sujjo guri peba. Arokko ma icche tomar, ma puribotte ma. Bujjo to? Siberiyo pele no diba. Dibani no diba? Eh? Oi, pijedi diba no diba? Eh. Se ludi kore pele no diba. Siyot dole gurinei songrokkon guri ragebade. Alo degiliyo, se ludikko jekke tomar bibodot bondhu elo, se bondhu songe ragebade ede. Supriyo, tuiyo to ludikkun dole ragebade ai de. Songrokkon guri ragebade ai. Mor indi 3 din age, mor jede age yo. Somoy jabo goi, somoy bere ho, ei somoy jabo. Mami dai na pina, iyaro ei guri guri chini. Gom oye, iyan ekka dole dale koro koro dale male, ekka dole dale, dole dale iye di pare de. Ha. Ei sonotte oye, hoda no oye ar, ei sonotte jar jar ludi agon, bek buro buro ludi un, buro dokkoi. Ekka pele no diba, pele no diba, bap ma un bujo. Dole guri ragebade, ei se adi guru olode ei bap ma un. Bujo dade, ei bap ma un dole rageba, Panchasilo dole palon goro, dan goro, samottore bhabona goro, dora docche guri thago, hochpabi guri thago, bujo? Te bojore bojore ikke punyo guri diba aro de. Edik guri ole male, te suge theba, gome theba, dole dole theba diba. Iyan olode main hoda nai de. Tahole ubasok ubasika lok, ar hoda batta mui no hor ar. Edokkon dhormo hoda hoi.